Oh, ini. Kadang jero mangku lebih. Tadi jero mangku lebih? Seman Pura. Jero mangku Seman Pura. Iya, ada jero mangku Seman Pura. Ada. Cek. Ini tuh. Ayo, sih. Apa nih? Ah, Ayu. Masa di media Ayu berani ngomong, masa di sama Aa di sini gak berani ngomong? Orang wi be Aa. Sini maju ke depan sekarang. Yo, ayo, nak sakit duur, ayo nak sakit duur. Tadi itu. Mau bebat duur. Si sakit duur tuh ada nih ngeret indria. Oh. Masa ada karya agung kene pang indria pang metegul. Makanya yang ada kegodaan terus harus kerak indria. Nah, tuh anggon negul. Nah, ayo sini maju, ayo. Pengen mar, ayo maju. Pengen mar. Oh, iya, nih, mar. Upload di anunya ya. Upload di Instagram biar sama-sama viral ya. Salah apa malu? Ah, aja sih, Cang. Oh, aja sih, Cang. Lah, aja. Cang, ya, salah. Nah, ada bakalan mulih. Sareng lima. Suruh makan nasi, nasi lah, aja. Pakai tangan yang mana? Masalah mungkin ngejar. Grogi, Ci. Lebar nih. Nah, coba Ayu ada sana dikit. Ah, tapi agak mundur. Sajan wan terus, orang nak mau wan. Tuh, sajan wan. Mundur lagi dikit. Cantiknya Ayu kelewatan. Wayah. Adi cang isi mic kedua nih, nah. Bang. Be pun abu, dukung, nah, timpal. Masa uya-uya. Nih pun, Ayu, kalau Wi kasih mic, Hah? Jangan muncuknya digisian. Kenapa nih? Bongkolnya. Ada ya, Dok? Banyak ngontal. Cipaman, gitu. Bersaing isi mic. Aja. Langsung plak kan ya. Takut anak ngaji. Oh, ada yang misi kene engsap gitu. Ada penyakit mesti engsap. Ada ketemu nak jegek segar sih kita. Saya won ya di ngejin ini. Ada won. Cuma kayak tuyul nih. Iya. Ada nak abang segan jadi. Hai. Ah, Ayu masih ingat pada waktu kita dulu? Ngapain? Ah. Ngudiang beli? Ngudiang beli. Iya. Gaya cing, cing ngudiang sing man. Ngudiang gerak kan cing. Adi, cek gede bayu banget. Ujang sing gede. Ah, dia moto dia olah. Moto. Nih, yang tukang ugal ini, Bu. Oh, tuh, nah, lihat, wah, tuh, nih, kayaknya. Ada yang sih. Ah, tan, tan, tan. Fokus nak malu, fokus. Fokus, fokus. Sejak ngelen-ngelen, kan dia, loh, fokus. Mantan itu, kok. Mantan. Guru drona nih, guru drona. Guru drona. Ya. Apa ketakuan sih? Fokus. Cang, Om, neng cang berpikir aja raga nih. Iya. Iya, namonto akal gigi nih, gigi nih, engkin, yo. Akal gigi jenglot, ada. Aduh. Tuh, cicak, dosen otak cicak di samping nih, cak otak. Tumben sing konsen, janji. Ampura, ini agak anu gini. Ah, Ayu, kalau boleh ditanya, ini jari apa namanya? Ibu. Ibu. Ini bukan ibu, ibu jari ini. Kalau ibu, itu ibu namanya. Ibu jari. Ibu jari. Kalau ini? Telunjuk. Telunjuk. Kalau ini? Jari tengah. Kalau ini? Jari manis. Ini bukan jari manis, ini jari aja. Ada gitu. Karena manis sudah Ayu yang bawa. Di kene-kene, jadi minta nganten. Ah, ini bisa jani ketemu nara raga beling pidan, akrab Ayu, kenapa tidak ada jodoh ya? Nah, diulahkan saja. Ya, diulah-ulahkan saja. Ayu kuda nomor WA. Ada keto petakon. Jadi kemo petakon, nah. Si otak di bukan selek halu nih. Ini sekan nih mau lek lu. Sekan ngalih gaé. Cinya alih ampun. Hanya saya, inyak alih inyak. Plir. Nggih. Yén Ayu né bebani nyuang ukuran, Plir. Ada gitu. Karena satu, gaé bo mapan. Benar. Yén alih karakterné bo luar biasa. Ada gitu. Cang bengidang nolih, Plir. Plir jauh. Uling gaya Ayu é negak. Maksud ci? Iya, iya, ci nawang, dot nawang karakter seorang wanita. Engkén carané? Lihatlah dari gaya beliau duduk. Iya, nah, Ayu, engkén cara negak? Ayu, kéné negak maro. Oh. Antara kaki di bawah dan di atas atap, itu artinya cewek properti. Properti itu? Dia pintar menjaga propertinya. Berarti aman. Yén cara ibu tedangin Ayu itu. Oh, ayo, ningkang, oh, ningkang. Agak ningkang, geser. Oh. Itu artinya cewek relatif. Relatif, eh? Rela diintip. Alay, Ci. Bin, mungkin ada. Yén ada cewek kéné negak kéné, blér, kéné. Apalagi mesti kéné ada. Apa artinya itu? Itu artinya cewek 17 Agustus. Ada bicara itu. Di sini tempat lahir beta. Awang, Ci. Ada né aluhan. Hah? Ada né aluhan. Ada. Ini caranya. Boleh gigit nih. Boleh gigit. Kenyang aja. Oh, sing mesti gingsul. Oh, kalau saya gingsul nih. Iya, iya, nah. Gingsul di kanan. Ya, ada dalam gingsul di kanan. Adalah seorang wanita penyayang. Oh, penyayang. Ya, ada nak lo gingsul di tengebot. Oh, di, gingsul di tengebot, di kiri. Dia adalah seorang wanita penyabar. Oh, penyabar. Oh. Yang kedua jadi gingsul di kanan. Yang kedua mesti gingsul luung, sayang dan sabar terhadap suami dan anak-anaknya nanti. Yang konyang tuh mesti gingsul. Bah, tuh, do, jelas, do, jelas. Mau palu gigi mau di mana? Jadi ngejong, ngejong. Hah? Ada nonyang. Jangan tang mesti gingsul mau kejang dong. Ayu, Ayu, payu jak polisi itu. Adi ke pribadi. Nah, kan iseng. Iya, iya. Ah, Ayu bisa nyanyi. Tapi berdua. Oh, Dawet namanya, Dawet. Oh, Dawet. Ya. Ya. Oh. Ada bos di sini. Ya, sih, kali ini dan duet, mana duet? Duet, duet, duet. Lagu apa, Yu? Sabun sik lo. Oh, sabun sik lo. Jangan buat awang saja, kan, Dawet. Sabun sik lo. Nggih, formalin. Keyboard? Aduh, keyboard. Sing ngomong. Biasa dari sini keyboard biasa. Sabun sik lo. Buat siapa saya, Ayu? Ayu Cynthia Dewi. Pok. Apa dong? Oh, jero mangku lebih itu, Bang. Jero mangku lebih. Wah, awalnya sih. Sini ada gitu. Formalin. Mau ke Singapura. Formalin siki Ayu. Pangingalan beli dadi watangan Ayu. Oke, tuang. Apa malu, nah? Sabun malu itu. Oh, oh, sabun. Sabun sik Ayu. Hidup beli penuh noda Ayu. Cedok sik Ayu. Angon cing tau. Angon nyalut tresnan beline Ayu. Batu kembung sik Ayu. Angon ngebak tangkah beline pidan lumutan. Itu persiapan beli pang kedas ketemu Ayu. Liwat dengan seret. Apa? Cik gedé, Cik. Umpamane saja, Plir. Oh. Yen nawang cang jodoh aja Ayu. Oh. Jadi nganggur si umah Ayu, eh. Di jauh. Di taman. Oh. Sik sira. Sik bapak nih, ini ada bapak nih. Gitu, Boyo. Oh, ditu nganggur? Ditu nganggur. Oh. Masa ditu cang ide nasi? Lah, kate dari lalapan makacakan liang nasi. Engke carane. Lalapan sik Ayu. Pecel, pecel, lelen beli. Dayan, Ci. Maro kena pecel lele. Engke carane. Lalapan sik Ayu, liang beli pecel lele Ayu. Bisa masaut Ayu, Ci. Engke. Belaka sik beli. Oh, geno. Angon nyepak tenas lelen beli. Saut naik. Engke carane. Belaka tusing kel nyida, lelen beli makalada. Ah, iya. Eh, Bu, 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 payu jago nih. Payu nak bawa mulih, no, ya. Ayu, kalau lelenya beli bukan mengkeledar, mana, Ken? Tapi mengkerut. Cijen lele mengkerut. Nah, lagu yang lain tidak bisa. Contohnya lagu Saling Isi. Saling Isi. Bisa? Atau isi saja langsung? Nah, nih, alu ogar-ogar bisa. Wah, sepan ogar-ogar. Saling Isi. Nah, nimpalin gen nih, nimpalin. Nimpalin gen. Encang timpalin kene sing konsen mau gawe. Bu Haji, kenapa begitu? Apa? Sabun pecah dia. Bos gitu, bos. Kéné suba ageté manumadi, dadi anak muani ngelah tunangan jeké gati. Dugas nganggo nipi, adi mapayas seksi, ada beli makita gati. Malam minggu, beli majanji ketemu lakar nganggorin rahayu, jam 7 pang baditu. Malam minggu malam yang kutunggu-tunggu, pang nyidang saling bercumbu dan bisa saling mapalu. Neked ditu, lén rasa kletek bayu, kadén anak guyu-guyu, I Luh Ayu sing mabaju. I Luh Ayu nyamplek ditu samping pintu, kanti telah garang legu, uli duri kanti malu. I Luh Ayu, lanjang ni kema ka bucu, pang nyidang beli ngerayu, sambilang masuang alu. Nah, bisa. Alu. Alu beli, galang tusing misi bulu. Ulian tuni garang tungu kanti jani lépék layu. Bayan beliné jani. Oh, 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 oh. Li, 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 li. Oh, ayu, dadi kéto ngejang mik. Adi sing asal bonék. Pidan bakat to? Sing, sing jelek. Adi bakat to gitu. Ngetong-ngetong bayan beliné jani, nepukin lak, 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 lak. Lah, apa né? Lak, lak, adi. Aduh, adi puun gati. Iya, né kéné sing puun. Engkén. Melenyik. Melenyik awas. Nggih, terima kasih buat Ayu. Bo marani beli ngalih gaé. Cik, ngisiang mik kan orang, Cik. Cuma, nggih. Nggih, nggih, nggih. Alon-alon nggih. Oh. Sampun langkin Betara Wisnu ngumbah. Nggih, bagus, padulu. Mengantar dia pulang ke Banjar. Budaya. Oh, ngoyong, ngoyong. Ah, niki ada yang licik-licik nih. Artinya biasa gén. Oh.